Amen. Kuba njengoko anjalo ocinga yedwa. Njengoko anjalo ocinga yedwa. Unjalo yena. Unjalo yena. Hallelujah. Amen. The way how you think of yourself when you are alone, you are like that. Hallelujah. Amen. Njengehlo wena uzicingela ngalo kunjalo, hayi ke unjalo nyanyana. Amen. Amen. So isivezela into if wena ungazicingela wedwa uba mandizinqumla hayi uzibulala nyanyana ndiyawufanya nyanyana. Amen. Amen. But if wacinga uyabona mna no noba ndingaba anamana namhlanje kodwa ngomso ndizawuba nayo. Kuvele kube njalo ngoba utheni wena ucinga njalo. Hallelujah. Amen. So if wena wacinga uba ngizawehluleka, uvele wehluleka nyanyana. Hallelujah. Amen. But if wacinga ngomso ndizawuphumelela, uyakwazi uphumelela nyanyana. Hallelujah. Amen. So iBhayibheli ke athi inhliziyo yomuntu iyakwazi ukuthini ukulahlekelisa umnikazi wayo. So ngehlobo ocinga ngalo uba ngoko ndiyalahleka ungavele ulahleke, but if ungacinga uba ngoko andizulahleka awuzulahleka. So umuntu uyakwazi ukucontrola ihlobo etheni acinga ngalo. Uthi awufuna ndikhoya kafunde kuverse 7 siva ungakhawulezi because uyifunda yonke. Hallelujah. Akavakali kamini maye bazala. Kaloku ntoni? Thenga nje avakathela owenza la. Kaloku yena umuntu apha osoloko ebala idleko. Noba angathi yitya usele akathethi lonto enhlizweni yakhe. Yabona ngoku ithi ngumuntu obala idleko. Leza ndleko akazibala nabantu zibala yedwa. Hallelujah. Amen. That means yedwa zabala ezazinto uzibala eyedwa. Hallelujah. Amen. Xa ubala kukucinga ukubala. Hallelujah. Amen. Uwedwa mosihlela bedlini yakho awuthethi namuntu. Ubala uba ngomso uzawuphangela, ubala uba uzokhupha imali ethile, ubala uba ndizalahlekelwa ngoku, ubala uba ndizawuzuza ngoku. Kucinga oko. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. So ngehlobo ke ngoku ocinga ngalo uvela uphenduka ujike ube lilo. Hallelujah. Amen. Xa unovele wena uzicingela uba ndi-strong, uthetha nenhliziyo yakho uba mayomelele, uthetha nomzimba wakho uba momelele, because ihlobo locinga ngalo uzicingela uba utheni strong. Hallelujah. So ukuze ukwazi uba umzimba wakho operate ngehlobo lokomelela kufuneka uqale ukuthini ukucinga. Hallelujah. Amen. So wathi ucinga uba hayi mna ndizukwazi ukuba nazo imali ezezam, awuzukwazi nokwenza indlela zoba ndingazifumana kanjani imali zam, because ucinga uba awusoze ube nazo ntoni imali zam. Hallelujah. Amen. So namhlanje ndifutheleze kambala ihlobo lothini ihlobo locinga. Hallelujah. Ihlobo locinga. Hallelujah. Amen. Yabona xa ucinga uhlele besitulweni noba engathina ndithini uzobala ngala nto utheni uyibalayo. Ibanga yasasethi kubala mos. Hallelujah. Amen. Uzobala ngayo ndawo uqomba uzophuma ndiye kuya. Amen. Amen. Uphele ungayivaleli ithethayo because awucingi yona ucinga le lapha kuwe. Amen. Amen. Amela ke ngoku kufuneka sicontrole ihlobo lokuthini locinga. Hallelujah. Amen. Once sicontrol ucinga into engaphakathi awukayiqhubi ngomlomo. Hallelujah. Amen. Awukayenzi nangesandla. If ucinga ubethela awukayithathi lehamile. If ucinga ubethelela awukathathi ngesikhwenkwane usacinga. Hallelujah. Amen. That means into enzeka phi engaphakathi lomuntu. Hallelujah. Amen. Ungahlala kweso situlo into ecinga nguwe necinga nguwe sonke asifani yabo. Amen. But ke ngoku xa sinuka sicinga ntonye siyakwazi ukwenza into enye, siyakwazi ukuthetha into enye xa sinokuthini, xa sinocinga sonke ngokufanayo. Amen. Hallelujah. Amen. So uyazi ngoku wezohamba asebafundi bakhe bancwadi kaYohane. Hallelujah. Wathi ke ngoku inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Hallelujah. Amen. Akathi inhliziyo zenu, wathi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kwani kumlikhona kuba ngoba indawo zokuhlala sezimise endlini abantu ndihamba ngiyolungisela zona. Wefuna ubabeka uba inhliziyo yabo mayewukhathazeki icinge lento azawuyenza
Amen. Ngoba inhliziyo zabantu zingakhathazeka, ngoba inhliziyo zabantu zingacinga into engafanelekanga ungazicingi. That is why inhliziyo into ingangumlahlekisi kwayona ingade lahlekise nomnikazi wayo. Amen. So uyazi akathanda kafunde ngoba inhliziyo ikhathazeke okanye apho ecingele babo zicingele kakubi. Hallelujah. Ngoba ngehlobo othe wacinga ngalo wena uyawuba lilo. Amen. Iwacinga abanisela ikhona maze nawe ithoba ithi uthi kuye yidla usele kanti inhliziyo yakhe ayinayo. Hallelujah. So awufuneka uqhathwe yinto ecingwa ingqondo, yinto efuna umzimba, yinto efuna inhliziyo because uzoba confused. Hallelujah. Uphele so une fight eyenzeka ngaphakathi. Yilena yomangelo uPaulos athi nibe nenkonzo yaphi yasengqondweni ngoba ufuna uba ucinga kwenu ungaphazamisana enhliziyo engumlahlekisi okanye ingqondo yenu ingaphazanyiswa into ebonwa ngamehlo. Hallelujah. Okanye umhlambi umuntu othi njengoba ukugole drink lapha ngoku umhlambi usavuyithana yakho drink andithi kuyayithanda wayiyeka ngoku. Amen. Njengoba ukugole drink manje yena ubaba ngayo. Amen. Yena ucinga ngayo. Amen. Ayinguye nengqondo yakhe nje kukuyithanda nokuyiqhela nokuyibawela okubutheni kufuna because ngoku uyayibona ngamehlo enyama. Amen. Sekube ibonile ngoku lanto ijike nehlobo acinga akacinge ngayo ke ngoku. Amen. Damize xa ucontrol ihlobo locinga wehlula nenkanuko wehlula noba liqeding endibawela wehlula ngothini ngocinga. Amen. Ukhona umfana wesithi bemsebenzile uyenzela senza kodala wayesithi okuyi-drugs. Hallelujah. Then abaza phuma kanjani lalazi uthanda ngesigqiba wena ingxaki yakho ucinga uba awusoze ukwazi uyeka ntoni iziyobisi but ke ngokakutshintshe ihlobo locinga. Hallelujah. Uthanda isigqibo i-drugs theni ndiziyekile ayikho into yogqitha loo ngoba nowungaswe-rehab nowungakunika amayeza if ucinga uba ngoku ligazanwetha kuzawo yena if wazibona uzibone ngamehlo strong yomuntu since uziqela uzibawela uzovela uye. Amen. But xa ungavela utshintshe ihlobo locinga ngozikhona uzawuziyeka. Ngoba ucinga uba wena idlaza zokunceda usiyeke. Ucinga uba wena laa nto ayizukunceda nganto uyiyeke. Ucinga uba ayizukusanawo uyeke ngoba ikhoyo. So le nto ifuna intoni hlobo lokucinga. Hallelujah. Ungacingi uba namhlanje kungecawe and andiqondi uba ndizayo enkonzweni ubulala kwanti impilo obangela uba yiye enkonzweni. Noma kuzofika umntu athi namhlanje ufuna ukwamkela uYesu ndisekela cawe yakho wena ngosucinge nje kanjalo uzovela ungahlambi nohlamba uzovela ayi no ayi because utheni ucinga uba uzukwazi enkonzweni. Athi uThixo senza umzisha ngincedwe wena hayi mana awukho ready umyekise umuntu. Amen. Ukhona umzali enkonzweni wake wasixela uba akazuza kangecawe wafola ngonye umfana kanti umfana ufola usesiporweni wathi ufuna umnika ileta qha yena mazoyithatha esiporweni setrain nxemxa indawo kuyo. Amen. Wafika ngeleta sekhona wathi inaka ileta nxejonga hayi ma lo mfuzi ubophele wazibophela apha esiporweni setrain and akanokwazi nozigula ihlobo azibophe ngalo uba uzibophe ngalo zamapolisa i-head count akanazoleskhiyi. Amen. Wathi xa fikayo wathi hayi bendifuna uba nje uba okwaziwe ekhaya uba ndiyiphi kwenze njani na wamnika ileta enomyolelo othilo ngaloo mini zange ifike tu itrain for umtshayisi. Amen. Lowo mntana wasenkonzweni wavele wakhangela imizi ekufutshane abesayibhiye wakuqhekezela ezanto zasengalweni zibotshelwe pha esiporweni baqhekeza zona bamkhupha ngelishoko usaphile kunanamhlanje. Amen. Ihlobo uwayicinga ngalo mzali wecinga uba ngala mina kaziwe enkonzweni kodwa wamthatha enkonzweni weza naye apha. Amen. Ihlobo lamzane wezibophelele ngalo pha wecinga ngala mina lilenga lakulothini lokufa. Amen. But kuba wakwenza umuntu onoYesu wafika ngamntu onoYesu ecinga uba kaziwe enkonzweni kwanyanzeka atshintshe ihlobo locinga acinga uma ndimse ngokoteni kunyanzelekile. Hallelujah. So siyivumela i-thoughts. Hallelujah. Okanye mindset ecingela okubi. Hallelujah. Ekucingisa okubi. Hallelujah. Ekwenzisa okurongo. Hallelujah. Cinga okuhle
Haleluya. Amen. Uzokwazi ukwenza okuhle. Cinga izinto ezilungileyo uzokwazi ukwenza into ezilungileyo. Cinga ukusikeleleka uzokwazi ukuba nentsikelelo. Amen. Amen. Because ngehlobo acinga ngalo yedwa kunjalo yena. Amen. Amen. So if ucinga wena ufelisile uzovela ufelise nyanyana. Amen. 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 If ucinga wena ba uphumelele uzophumela nyanyana. Amen. Ikhontrola intoni? Lihlobo locinga. Amen. Hallelujah. Amen. Baye lale nalivele ndibe nomsindo xa ngoza sisengamakhwenga athi umfone lokwazi kodwa wena namhlanje ngoza wendlela ungahlasela. Yindobo ayithethanga because ayizonceda ndethetha ini. Amen. If ubuthe hayi hamba uzofika kuwena ibizonifikisa la nto. Amen. Amen. But ihlobo yena acinga ngalo ngolifelisisa nami. Hallelujah. Amen. So ihlobo locinga licontrola ubomi bomntu. Hallelujah. Amen. Ihlobo locinga licontrola ifamily yonke. Hallelujah. Amen. Ngoba noba umuntu unobugroup yathakatha if ucinga okubi ngefamily yakhe ngoba ngawala family ayicinge lokubi ayithakatha yonke. Amen. Because ucinga njani kakubi ngefamily yakhe. Hallelujah. Amen. Athi bangaphumeleli athi abasoze nabezinto seyikhupha ngomlomo ngokutheni lihlobo acinga ngalo lihlobo agqibe ngalo lihlobo elingungaphakathi lakhe. Hallelujah. Amen. That is what I'm trying to go about ngabagqirha lihlobo atheni abacinga ngalo athi nosathana ngenelela abaningi benamandla babazobhabha ngomthayelo. Amen. Amen. Kanti if ever bekwazile ucinga uba noma lento mandiyeke wrong bebezokwazi uba namandla wokuyeka. Hallelujah. So umuntu ngambona senza into ezirongo okanye umbona omnye senza into ezinhle kanti ucontrolwa lihlobo acinga ngalo. Amen. Amen. Abanye bacinga basoze bakwazi usindiswa babanjwe lihlobo locinga. Abanye bacinga basoze kubuye kwalo Yesu lowo babanjwe lihlobo locinga. Abanye bacinga uYesu uzobuya kanti siwaye bezigcine benyulu. Abanye babanjwe lihlobo abacinga ngalo lelingathi namhlanje abakasindiswa. Abanye sebesindiswe nje bagcine lihlobo lothini locinga. Hallelujah. Amen. So why umzalwane ufuna control ihlobo locinga kungenxa yoba ithi izwa likaThixo ukuthi uNkulu lo etheni ongaphakathi kuthi kunalo osezweni. That means inkulu into control ngaphakathi kunawo kunento oyenza ngaphandle. Amen. Amen. Ungacinga wena uba noma uYesu ngakumi avele kanti nguye lo ucingisa lonto ukwazi uvese uYesu laphi nangaphandle wehlule yonke into ebangela uba uYesu angaveli kuwe. Amen. Amen. Only ngehlobo lokucinga. Hallelujah. Amen. Once ucinga kakubi okanye manithi once usele le drink uyibonayo obviously acid inevumilelelayo. Amen. Amen. Uyisele ongaphakathi xa sowubhodle ngokubhodla into efana nala drink. Amen. Amen. So uYesu ngoku ufuna uba njobe sithi uphila ngaphakathi kunathi sicinge ngayo. That is why ungafunda phakathi Philippi chapter 2 verse 5 ithi ba nibe nale ngcinga uYesu wayenayo kuye ngaphakathi ngoba yena wathi sesimeni sobuthixo equalify 100% uba unguThixo kodwa wavela wathatha isimo somkhosi wavele wasithoba. Ukuzithoba kwakhe wathi wayoshiya ekufeni ukufa ngemini ebethele emnqamlezweni. Loo nto yokuzithoba kwakhe imbangela bathini aphakanyiswe. Uphakanyiswa kwakhe anikwe igama. Unikezwa igama libe ngaphezulu kunawo wonke amagama. Wenza ntoni? Wathinta ihlobo lokucinga wathi ndiyazazi ndinguThixo noba ngiyathela emhlabeni, ndiyazazi ndinguThixo noba ndizele ngomari, kodwa ihlobo endicinge ngalo makhe ndicinge ndifane njengabanye abantu. Hallelujah. Wacinga wathatha isimo somkhosi. Hallelujah. Wabona sithi
mna ndenza into ngaphandle kukabawo. Wabeyazi kodwa ubawo ikwanguye. Wathi andinakwenza nto ubawo engashongo. Wathi bawo wam undishiya nganina. Wabeyazi uba uthathe isimo santoni somkhosi. Haleluya. So lihlobo lokucinga labantu leli bangela uba umuntu athi ayoba ngobheki. Amen. Lihlobo lokucinga kwabantu lento athatha umuntu ngomlomo wakhe umnandi ithakathiwe. Amen. Lihlobo lokucinga kwabantu yena umuntu akhoma eqhaba ayini impahla ezingenagama ezithiphu zibehle abe ngasisitshela lihlobo lokucinga kwakhe. Amen. Le nto bangoluphuma phakathi kwesiye zonke impilo zenza uzokhonza yethu lihlobo lakho ocinga ngalo. Amen. If ucinga uhlala phansi uhlala phansi. Hallelujah. Bakhona abantu bahleli phansi abangasekho senkonzweni lihloba bona batheni abacinga ngalo. Amen. Bakhona abesindisiwe bade bayekiswe lihloba acinga ngalo. Amen. Akhathali mina lo muntu ngathi ngayanyathela ngubani kwakuthena akazathi enyathelo ayicinga bani nyatheleki. Amen. Ngoba masithi iBhayibheli abahamba ekukhanyela abakhubeki bakuthenge nazakhubeke andayeke noYesu. Ungenqaba lihlo batheni acinga ngalo wacinga unyathelo ukhubekiswa makahlele phansi kanti swayitheni ehleli phansi. Amen. Kanti xa ecinga ngalono ngaphakathi kunayo omkhulu ngaphandle kwalo umnyathela ebezokwazi ukudlula bezokwazi overcome ebezokwazi ukuma. Haleluya. Angakhubeki because once ukhubeke ungumzalwane iveza into ngwangaphi ebumnyameni ngoba bahambe ukhanyela batheni abakhubeki. Amen. So lihlobo lokucinga ubani asuke isenke bazosuka endawo if ungacinga bani ndiye isenke banoya. But if you think my desire ndiphinde ndikwazi ubuye uzawuya nyani uphinde ubuye because then cinga kanjalo. Amen. If into uyidiscover ngaphakathi kunawo uba ndinako manje ukwenza lento uzovela ukwazi uyenza. Haleluya. Ziningi izinto esizenzile siyakazi uyobuza kwabani siyakazi uyiqonqoza kwabani saphela siyakwazi uzenzela thina ngokwethu because thina sicinge kanjalo. Once ucinge kanjalo uThixo ukunceda kulaa ndawo ikhona ezophazanywa ngabantu bathi uthi into yancedisa uThixo unceda ozincedayo. Amen. Bayibeka kakubi ngakho ibe wakalihlabathi. Amen. Le nto ithi ngehlobo wena ocinga ngalo wena wedwa unjalo ke. Amen. So wande ucinga into wani ndingakwazi ushumayela uThixo ngokulapha akunika khona mazothini washumayele ngoba ucinge uba ndingakwazi ndingapitiliza ndingazama ushumayela uzibone sokwazi because then ucinge uba ndingazama kulaphe ngokuThixo akunceda ngoba na utheni uzincede. Haleluya. Uzincede ngokuqala utshintshe ihlobo lokucinga. Haleluya. So apha emhlabeni wonke uba nditsho negeza xa unetha liyayazi uba malicase itheni imvula yazo lincedwa yintoni lihlobo locinga uba noma nobe lizinethisa manizimele nathi indawo ndadizoya amagezi lana phansi kwebhriji.